הרב הגאון רבי יעקב חיים דייטש, געווען א מגיד שיעור, איך ווייס נאך אלץ א מגיד שיעור אין פאפא, געווען א מגיד שיעור אין פאפא, וואס ער האט אים פארציילט אז ס'איז געווען איין יאר, call ט אים אן עפעס א ניינצן, אכצן ניינצן יעריגע בחור און זאגט אים, כ'וויל זאגן מגיד שיעור, מיינע פינגערס איז די מגיד שיעור'ס. hm. אינטערעסאנטע line, כ'מיין ס'איז א, פרעגט אים, דיינע פינגערס זענען מיינע? וואס? פארציילט ער אים, ובכן, איך וויל דיר זאגן א אינטערעסאנטע זאך. זאגט ער, יעצט אויף סוכות האט ער געגאנגען העלפן דעם טאטן בויען א סוכה, און רחמנא לצלן, ער האט געארבעט מיט א table saw אדער א saw-saw, איך ווייס נישט וועלכע מאשינדל ער האט געהאט, און ער האט זיך נעבעך אראפגעקניידלט אפאר פינגערס רחמנא לצלן, געגעבן א שנייד דורך, אייבערשטער זאל אפהיטן. הצלה איז געקומען, מ'האט תיכף מיט אים אריינגעפירט אין בעלוויו שפיטאל, האט מען אים אריינגעפירט, מ'האט געהאט די פינגערס האט מען געהאט, אבער גיי, די דאקטער האט אנגעקוקט דעם פינגער, אנגעקוקט די האנט, און זאגט, הער מיר צו, איך קען עס אוודאי פארנייען, דאס קען איך, אבער איך האב נישט 90 אדער מער פראצענט וואס איז דא ארבעט נישט, גייט נישט די פינגער קענען ארבעטן. ס'האט נישט קיין דאס, ס'קען קען ליגן א פינגער. זאגט ער, ליגנדיג דארטן אין שפיטאל און זעענדיג די גאנצע מצב וואס איז דא, און נאך אין אמבולאנס, זאגט ער, די בחור האב איך מיך דערמאנט א דרשה, אזוי זאגט ער, וואס דו, מגיד שיעור רבי יעקב חיים דייטש האסט אונז געזאגט אין שיעור א', האסט אונז נאכגעזאגט א שטיק פונעם הייליגן שומר אמונים, וואס ער זאגט אז ווען א מענטש האט א נסיון, שמירת עיניים, אדער אנדערע זאכן, א מענטש האט א נסיון, און ער האלט זיך איין, בשעת מעשה ווען ער האלט זיך איין אין זיין נסיון האט ער א מורא'דיגע כח אז וואס ער בעט פונעם הייליגן באשעפער באקומט ער. תראה איך בין געווען אין שפיטאל איך האב געזען מיין מצב נעבעך איך שטיי אן אפאר פינגערס איך דארף א חתן ווערן איך דארף ווייטער קענען אנגיין אין לעבן האב איך אפגעמאכט ביי מיר איך גיי אריינגיין אין שפיטאל איך גיי צומאכן מיין אויגן ס'דרייען זיך דיך nurses ס'דרייען זיך גויטעס און איך גיי צומאכן מיין אויגן ס'האט מיר געגעבן א קום ארויף אין יענע בליץ second איז מיר ארויפגעקומען דיין דרשה וואס דו האסט געזאגט אין שיעור א', מ'רעדט יארן שפעטער, און איך האב אפגעמאכט איך גיי אריינגיין, איך גיי היטן מיין אויגן, איך גיי נישט אויפהייבן אויגן א גאנצן צייט. כך הווה, ער איז אריין אין שפיטאל, מ'האט אים אריינגעווילט אין operating room, אריין ארויס, ער האט געהאלטן צוגעמאכט זיין אויג א גאנצן צייט. זאגט ער, די אומגלויבליכע זאך איז געשען, ביז צוויי וואכן נאך די סעיף אלע פינגערס האבן ברוך השם אנגעהויבן צוריק ארבעטן, אלע! האט אנגעהויבן ארבעטן, טוט מיך טשיר איך מוז דיך call ן זאגן אז מיינע פינגערס זענען דיינע פינגערס. ס'איז נורא נוראות, מ'זאגט אמאל א ווארט אמאל ווייסט מען נישט, מ'זאגט פאר איינעם א גוט ווארט, מ'זאגט פאר איינעם א חיזוק ווארט און ס'זעט נישט אויס עפעס דייקא האט זיך עפעס גערוקט אינעם אייגענעם קינד אדער אינעם בחור, אמאל פאר זיך אליינס, מ'זאגט זיך, זאל מען וויסן ס'איז על לבבך איין טאג קומט עס אן און מיט סייעתא דשמיא וועט דער אייבערשטער העלפן מען וועט קענען אסאך זאכן אויפטון. עסקנים האבן מיך גערופן געבעטן אז אזוי ווי אזויפיל טויזענטער אידן הערן אויס דעם שיעור זאל מען מעורר זיין אויף א נקודה אז ס'איז ארויסגעקומען איך ווייס שוין איך גלויב דער הייליגער באשעפער כ'האב נישט כ'האב דעם פשוט'ן טעלעפאן אבער ס'קומט יעצט ארויס א נייע טעלעפאן וואס מ'פראבירט וואס מ'פראבירט עס ס'דא וואס פראבירן מאשר צו זיין מיט עטליכע apps אויף די phone. יעצט, איך בין נישט אין די רבנישע וועלט צו פארשטיין, דן צו זיין די אלע זאכן, איך וויל נאר איין זאך קלאר לייגן זייער זייער קלאר. ס'איז קלאר אז די נסיון איז זייער א קלארע נסיון, זייער א שטארקע נסיון, ליידער, די וועלט שניידט, technology שטעלט זיך נישט אפ, AI קומט אריין אויף יעדע מין פארעם קומט עס אריין, און די עצה אונז קען מען נישט געווינען דעם יצר הרע, ס'איז נישטא קיין וועג צו געווינען דעם יצר הרע, דו געסט אים א פינגער דארף ער א האנט, געסט אים א האנט דארף ער א גאנצן גוף, ס'גייט נישט אזוי. ס'דא איין וועג וויאזוי מ'קען זיך מיט אים שלאגן, אויב מ'איז זיך אינגאנצן מנתק פון אים. ווען מ'איז זיך אינגאנצן מנתק, דו האסט נישט מיט אים קיין שום שייכות, דעמאלטס איז דא א שטיקל וועג ווי אונז קען מען, מ'קען מען האבן א שטיקל אחיזה מיט סייעתא דשמיא, אזוי זאגט די תוס', האבן שוין נאכגעזאגט דעם תוס' אויך, אין מסכת עירובין. אז איינמאל דו הייבסט אן קען מען זיך שוין נישט ארויסדרייען פון דעם יצר הרע, איז אשר על כן טייערע אידישע קינדערלעך, אשרי ווער ס'איז זוכה, ער קען ביי זיך מאכן די די קבלה און די החלטה, אז ער גייט מיט א פשוט'ן טעלעפאן אן קיין שום app, עט ער נישט וויסן די וועטער, ער עט מוזן זיין אנגעוויזן אויף רחמים וחסדים אז ווען ער קומט ארויס זאל ער טשעקן צו ס'איז קאלט אדער הייס. און טאמער דארף ער יא וויסן זייער וויכטיג די נייעס דארף ער אריינקומען פרעגן די אלע אלע lines וואס היינט דא זענען דער מודיע דעם וועטער איז שוין פונקטליך, און אויך איז געווען א וועלט פאר מ'האט געקענט אויף א app טשעקן ווען ס'קומט אויס סוף זמן קרישמע און ווען ס'קומט האט מען עס אויך געקענט בודק זיין פאר ס'איז געווען א app און אלע אנדערע זאכן וואס איז דא. סא במילא, אוודאי פרובירט מען אהער און פרובירט אהין, אבער ווער ס'איז זיך מונע פון די אלע זאכן איז עס קלאר ווי די טאג העט בעזר השם מיט סייעתא דשמיא האבן א גרויסע כח איבערצוקומען, און ווען זיינע קינדער וועלן זען ווי ער אליינס, און יעדער איינער פארשטייט, יעדע קינד אינדערהיים ווייסט אז זיין טאטן וואלט געווען געשמאקער און גרינגער ווען ער וואלט געווען אנגעהוקט צו social media, אדער ער וואלט געווען אפן צו ווי מער apps. צו יעדער פארשטייט אז ווען ס'איז אפן א app פון א באנק, א Gmail, אנדערע זאכן מאכט עס לייכטער. אבער די געדאנק, לאז איבער דיין טעלעפאן, א פשוט'ע טעלעפאן אינדערהיים, די איבעריגע ווען דו ביסט אין אפיס, ארבעט, פארדין געלט, געב מעשר, דין דעם הייליגן באשעפער.